Pa mi ta hopi franko, e morto di Pacheco a dal no mi so. Mi kere a dal henter mundu di teater, mundu di kultura di Kòrsou masha duru mes. Pasobra si mi si mi si mi wak pa mi mes, mi ta haña ku Pacheco a bai diripiente, anto el a bai sin ku duna nos e espasio pa nos a mustr'é i dun'é un rekonosementu pa mustr'é hòmber aki kuantu el a nifiká pa nos ku ta artista, pero tambe kuantu el a nifiká pa Kòrsou, pa e mundu kultural, artístiko di Kòrsou den e konsepto di mas amplio ku bo por imaginá bo. So Pacheco a perkurá di duna fundeshi na tur forma di ekspreshon artístiko kultural na Kòrsou. Bo sa, pa ta frankamente e tabata bin dilanti solamente nos ta tin e tendensia di a a keda kana riba nos mes kosnan sin sin tene kuenta ku espesialmente pa e pa su legasia keda biba na bida, nos perkurá pa e tabata ei. Por ehèmpel, un hòmber manera Pacheco mester tuma hende ku mester tin un dokumentashon enorme tokante dje. Awor tin algu skibí over di dje, pero un hòmber manera Pacheco, antes ta konta pa Pacheco, so tin mas hende, mas artista grandinan, entre otro su mes kasá, mester sòru pa nos tin dokumentashonnan dokumentalnan, no un, dos, tres, kuater dokumental. Nos mester tin materialnan skibí, nos mester tin tipo di dokumentonan skibí manera rekortenan di korant etsetera, poné por ehèmpel na biblioteka, e mes ta parti di materianan manera hende i komunidat den enseñansa. Pasobra ta n'e momentu ei bo ta sòru pa un hende kasi asina hopi, mi ke mende por di si hopi hende no sa, Pacheco a supla bida den e konsenshi kultural artístiko akinan na Kòrsou. El a supla bida den e fundeshi den e sentido ku su kasá ei konta mi ku di el a kuminsá ta un birou ku un stul, el a kuminsá. Pacheco tabata tin un konsepto asina konkreto ku un komunidat ku no tin konosementu di su kultura i no tin espasio pa duna forma na ekspreshon artístiko di su mes lo no desaroyá, lo no krese. Kamente ami ta kere ku hopi di nos sa di dje, e hóbennan ku tin nos sa di dje, pa nos falta pasobra nos mester a perkurá pa tin sufisiente informashon disponibel ku hende por yega ku e tene pa nan sa kiko ta Pacheco. Atrobe ta lamentá i mi ta mi ta wak mi mes, mi ta trahando un dokumental awoki tokante Laura Kuas, mi ke sigui traha mas ku Conchale nos mester a sòru Pa Pacheco tabatin muchu mas tantu material disponibel pa nos hendenan. Asina bo ta krea un identidat kultural artístiko na Kòrsou pa medio di hendenan grandi manera Pacheco.